بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشيطان للإنسان عدو فاتخذوه عدوا. Ngicela u-Allah ngivikele kuSathane ongathandwa egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ngempela uSathane uyisitha somuntu, ngakho-ke mthatheni njengesitha. Lalela-ke. Labantu laba uSathane abasebenzisayo uma ngabe benamakholwa, wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, uma ngabe benabantu abamakholwa bathini? Bathi hayi, khululeka, thina singamakholwa sinani, ningasixwayi, khululekani, singamakholwa nathi sinani. Khulunywa ngamamenemene, ngabadayisi benkolo. Zinuka amakhwapha-ke wena, ubheke izenzo zakho ozenzayo ukuthi awuyena yini omunye walabantu laba u-Allah akhuluma ngabo. Wa idha khalau ila shayatinihim, kodwa mangabe benabo sathane babo laba ababasebenzisayo ukwenza izinto eziphuma endleleni, what they say, qalu inna ma'akum, sinani thina, khululekani, sinani. Subhanallah. Besibabhuqa nje, mustahziun, besibabhuqa nje laba, silokhu senza ngathi singamakholwa kanti asiwona amakholwa. Lalela ukuthi uSathane uthini. Uthi uSathane uma ngabe umuntu efunde one verse noma eboniswa uphawu olulodwa ngobukhulu buka-Allah, one verse yeQuran noma ihadith, noma eboniswe hadith is a saying of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, noma into enhle ayiyenzile, noma into ayifundise abantu, noma into enhle avumelene ngayo nayo watshela abantu ukuthi baqhubeke bayenze, once wayifundisa lowo muntu loyo. Angithethe example, ngikwenzele isibonele, njengokuthi before udla kumele ugeze izandla, imfundiso kaMuhammad sallallahu alaihi wasallam leyo. Kodwa uSathane ufundisa abantu ukuthi hayi, noma ungadla izandla ungayigezanga akuna problem. Once umuntu wamfundisa leyo nto leyo, waqala wayipractice, wayenza, uthi uSathane wena ngokufundisa leyo muntu leyo nto leyo so udestroye umsebenzi wakhe awenze for 60 years. Mangabe wena ufundise leyo muntu leyo after 60 years ukuthi mawudla kumele ubize igama lika Allah uthi bismillah, lo muntu for 60 years bemane athatha ukudla nje akufaka emlonyeni. Wena uyafika ufundisa lo muntu lo ukuthi before efaka ukudla emlonyeni kumele.